Alo, gagayam, kumusta kayo manan na imbag nga oras yu amin? Kabarbaro manan nakapadasan ti manggaganyo diti drama Mananang Bianang, diti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Kapadasan ni Kab sa Trayan, saan napudnonagan, ti may patanga-tanga drama ita. Ngamsakbay na, hello mampay, kada Roslyn Andrion, dita Paktorya ti Kandilaan, Manawag Pangasinan, kan ni Tita Gina. Makablawa mat ni Dongo Eric from Jopay Cariaga, Kudjamat. Kan ni Sinaida Valdris dita Toronto. Kastimanti ko na ni Kabsat Ryan. Dear Manang Bianang, siyak tay lalaki anas mitichabi a babae. Amin na nagbalin anobyak kat nalulukmag da. Jak manamongam nalaka kamain lab itinalukmag a babae. Katap na nalawag ti amin, rogyak ti agsalaysay. Marsya bakit? Agdalus ka dito balay, ta isang put kanon ni Ryan jay nobya na dito balay. Kaano ka daw? Undaway da ka naon, isung agdalus ka, tapno nadalus to'y balay asang putanda. Kahit nadalos mo to'y balay, naurnos mo tikunak. Doblem ti agdalus ata nakababain. Punasam anaimbag tinatar, nagitikawa. Kan ikatem dagiti nakasalapay Abram ijayan tiridaw, kababain. Sapay agrat-ratik mo't nagijayan. Ay na, apay masapaw. Apay anak ti presidente ti isang na anubya na. Di na man dagdagay nga dalaws. Nagtalusak nga ruday. Noan niya ti masangputan na nga itsura ti balay ay kaanusan na Nay, at na nagsardeng at tricycle iti batong bakag. Isudan sa dagitan. Allah, jak pa nakadigaws. Agbangbanglo aklatan. Nanang, tatang, yam amok tinobyak ni Edwina. Edwina, isuda na iti dadakkel ka. Naimbag nga orasyon, nana, tata. Ay, kastamot kin ka, balasang ka. Narito, naglumagmagayam tinobya to'y nagta. Anya ka matan. Agarasas ka nagpiksa. Pulay may nga mente nalulok magnana. Nalok magni tatang ko. Nalok magmat ni nanang ko. Nalok magdapong ko. Kan uray dagijay aante ka na angkal ko. Nalulok magdaamin. Kan uray dagijay kakabsat kan kakasinsin ko. Kastimat lang ti size da. Ayos laeng balasang ka. Oray na kamay. Adumot lati kakaanakan mi analulukmag. Dahil tangarod kinalukmag ni Edwina ti aset na tatang. Iso, tinakainlabakin ko ana. Kahit kasanon, agluto dito'y kayo amang rabi anak kaw. Wala na. Kan gayam, dito yan balay nga agnaed ni Edwina. Anya, di kay pa mo nagkasar. Kanawang pa mo urnong mau pangasawam. Iso nga rod, adito yan ti pagyanan na. Taagurnungak pa iti pagkasarmay. Mala, magantayan. Nakagaumot ta ni nanang yaw. Ala, Edwina, sumangutan. Wan Ryan, tani, mabisinak nga permin. Tadtay pa lang nga gurguro dato'y tiyan ko. Adto ti plata o balasang ka. Agyamanak, tata. Ngam, dato'y dakkel nga plato, ti kayat ko. Hanak nga sana iti basit nga plato. Adto, iti narabit ko asaw-sawan. Igawan ka niti ka ng Edwina. Ay, haanan, syakon. Gawad at samo, aminin ngayon na po yan, nardaw. Shhh! Tangiwat mo man. Bala, mangan ka lang balasang ka. Di ka agbabaay. Uwan, tata. Ryan, mahal. Dato'y lang te masida. Ha? Isumat la telinuto ni nanang mahal. Ay, han nga balin, tanay mas magdato'y masida. Kastya tagluto iti bukal ti balatong. Ano ti sagpaw na nga karne. Nananay, ibuk-buk mo mo't amin rin tamasida di tadakla platong balasang ka. Balakit eh. Hindi ka pa'y agaw o iti masida bakit?
Di ka sumanao dita. Nagbasit jay na batay. Kunak nga ipasidak ka nagiti aso kung pusa day jay. Basta gawamaon. Darasa. Nadlaw ko tatay panangan nga sa balite kita ni nanang mo idi aduti kinan ko rayan. Pasensyaan o aduti kanak mahal. Hanak ngamin nga narwam iti basit nga makan. Amumat nga dakkel ti tangkay to itiyan ko. Di mo ikaniti sa bali akay papananti jar ni nanang itay, mahal. Awan na jay. Kano maminsan, nayunan ko man ni nanang mo ti lutuon na nga sidaan. Haan lang nga may sa nga putahe. Nala, bayang, nasakto ti agluto, mahal. Basta awan trabaho. Nay mo tarawot day jay anobya ti anak tan lakay. Sikamag, no nakasango jay tao. Di ka mo't arasaas nga arasaas, Nagpigsa ti arasaas mau. Di mo amaw ti agarasaas nagpigsa ti boses mau. Nagloomag tumo ti pinili jay anak mau. Ay mangiraarit iti makanday jay. Anyang around kat nalukmagmat nga ron ti type jay anak mau. Naisam ti tiyabe ni Ryan. O kitam nang iti dua nga ex na. Naglulukmag na. Uwinaan niya. Maikatlaon anobya na ni Edwina. Kat agpapadada amin iti pambagay. Way, kan uray nalulukmag na ta nagpipintas gamay. Nagpipintas ti rupa na. Hanggang panagkunak ni Edwina ti kapintasan da amay. Ha? Deoray, pintas na amin na pintas no nagrawot may. Mangiraray, tikas jaya kabalay. Mabiit ang maibos ti kwarta. Ekit baybayam ka na ita agtrab-trabaho mat ni Ryan. Saan damat nga agdaw-dawat ken ka iti kwarta. Isuda ti makakaamo nga gat-gatang iti masapsapol diti balay. Anyat pa kasi kuram aya, si kahamar siya. Nay, si kamot ti aglulutaw Ryan. Apay, awan trabahom ita. Awan na nang. Ta napuspun mo tayo trabahon mi kumaakabiti iti kalsana. Intun bigat ka naman eh. Anya mo day ta trabahom. Saan adiritsaw? Kay, anya nga dagita luluto manak ka. Sabali tinaluto abangaws. Sabali pa'y day ta prito a pork chop. Anya pa'y day ta lulutuan. Adobo a karnet baboy na nang. Anya day ta. Pangbigat. Sidaan tayo ita. Kurang ngamin ti may sa apo tayo, sidaan tayo. Anya? Agbirok ngamin ni Edwina iti sabali apo tayo. Saan amap na kiti may sala apo tayo na nang? Ay, anyan. Nagastos na unay mo dyan nobyam anak ka. Gatang mauntay swildom iti napanalawas. Wala nang. Ingulpik iti masida. Ay, awan anak ka. Kasano ang makaurnong ka no kasta? Nagastos launay mo tinubyam. Apay, anak tibak ng ayaday dyan nga Edwina. Tamasapol nga ado aputahay ti sidaon na. Saan da abak nang nanang? Padpada tayo matlang Ang naruam ngamin iti ado amakmakan. Tanaw mapan kami mangan iti karinderya kat 5 klase ti masida ti order na. Anya! Ayunay mo tayo. Nalabos mo day ta akinaraway. Maawatan nyo kuma, tadakkel kat nga ro di pagkargaan ti kanan na. Agsaraaw ti tiyan na, no bitin ti kanan na, nanang. Nagsweldo kan, Ryan. Buwan mahal. Adto iti sweldo kiti upat nga aldaw. Saan mat nga na, diretso ti trabaho mi. Iso nga upat lang aldaw ti nasweldo. Ay, anya nga rod ngay, talaga nga kasta Ay, intang nga rod gumatang iti masida, mahal. Igulpi ta iti masida data. Ay, adda trabaho ita, mahal. Apay no agpakuyog ka kanina nang, tapno adda kadwam nga agbitbit. Ay, haanan. Haan ko nga kaalaan na diya nga nanang mo. Ada yung mantirik na kanya na. Mamadlaw ngamin nga sipsiputan na tipanpanangan ko. No agpungga akitiin na po kan masida, permiti pa nang kita na itiimak nga aggagao. Ala, di mo panunuto ng dayta mahal. Sige, si kalat nga rudan ti makitsinda.
Jayla ka ba alam na imutan tigatangaw? Dati ti iluto yung ama si Dananang niya. Iluto yung amin dagita Hanyo manan nga tip-tipidan ta agluto. Uray ta kwarta may matkanirayan tinaigatang ita. Ay, nagadun ngay. Iluto ka amin dagitoy. Uwin nanang, 5 nga putahe ti lutoon niyo niya. Kanuman agluto kayo iti inapuyakat na inayunan niyo. Apay mano aya nga kaud ti bagas ti ilutluto yo. Upat akaod. Ay, isumat lagayam. Ang agkurkurang ti inapoy ta upat. Nakitak jay pagkakaudyo jay bagasan, nagbasit nga kaud. Dublian niyo Pagbalinan niyo nga 8 nga kaud ti iluto yo. Ania! Ay, Ryan, anak ko. Bagbaga am tuman jay nobyam. Ibaga am tasurwon na ti agtipay. Nabuslon iti bagas ken masida. Kaslamo kanon ti talo na tao ti kanon na. Kasita, awan man bagas tayaon. Wan nga ro. Nadlaw ko nga ro na manipod nagdana kami kan ni Edwina. Nagbiit ang may bus ti kwartak. Hanggang jakmat mabalin na lapdan. Ta kaasimat nagsakit ti tiyan na. Nalaka ngamin ngagbisin ni Edwina. Apay no, sinaam laangan. Ta sumapul ka iti nakutong nga nobya. Ninanang mat. Saan mo takas ka rin ang aramidan dahi tangay bagbagayo Ay ayatek ni Edwina nga oray na lukmag. Kan amoy mat apag-aayat ko tinalukmag nanang. Ay, nukas ta nga raw. Masapol la dubliam ti panaggagat mo nga trabaho. Tanay, pang 2 tao ti lamuton jay asawam. Wala nang, di kayo madanagan. Tagbiro kakto iti sabali apagtrabaho Agtrabaho ag-overtime kan ag-sideline Manganan, Edwina, umay kasumangon, senyorita. Nagbiit matan nga linuto yo dyan masida. Naluto yo amin matlaang. Saan? May sala aputahe ti linuto. Tanay, nabuslaw, nagluto iti ado aputahe. Anya, apay ngay. Isungarod nga ginatang ko amin dagi dyan tap na mailuto nga amin. Surwam ti agtipid, Edwina. Tanay, marigatan jay anak kong agtrabaho. Saan tayo abaknang? Kumaano aglap-lapusanan tayaw, tauray 20 aputahe ti sidaon tayaw. Ha? Nasaysaya at no agbalinak aprang kaken ka. Uray masakitan kan basta maibagat ti rumbang amaaramid. Kasyam kumamot yay anak ko. Tanay, ag-overtime pa yan. Ag-sideline, amapan aglako-lako, iti kom-komporme, tapno adala paggatang iti masida. Isuasursurwam, ti aginaw. Saan alamot, ti kukwam. Ay, Ala, manganay. Ne, Edwina, sigamot gayam. Sumrek ka agyamanak Belinda. Ada ka di kadwam iti balayaw. Ada, nilakay ko. Madama ti pangan. Umay ka, mangan tayo. Ay, ala, kababain. Ngam sige Anya nga katawisan nakmat nga mangan, di manganak. Madi ka no ngamin nga papaayan ti grasya kat. Oh, adto'y ti plato kan kutsara, Edwina. Ay, thank you, Belinda. Di kag babayan Edwina, mangan ka lang. Thank you, Ajigo. May sala nga putahe to si Dayo. Ay, wan Edwina, day tamot la tinaluto. Ano sa mo na? Buwan di bale, te importante, ada. Hello na Natasha! Nagbanglo man datalot-lotoan niyo. Nasayop ko nga minitarwar. Iso nga imayakman. Anya nga datalot-lotoan niyo, nana. Ay, adobo a karnit baka, balasang kaw. Ay na, nagimasan ngay. Sikala ang tagsida ita. Adyan ni tata mapasipikaw. Kasangsangput na nagapoy ti trabaho. Ay, ay, medyo mabisin akon. Mayat sa ngaramanan data malot-loto nga si Dayo ay kawan na. Urayam labas sita na malutaw. Tamangan tay ton no madamdama. Balasang kaw.
Ato'y pwede na po yan, Luina. Mangan ka lang, di kagbabay. Thank you, Tata Pasipiko. Ninanata siya ngayon na pananan. At ay di salas na, agbuy-buya man na ti TV. Basi, tikan ka na, isa nagbita mang mangan na dyan. Ay, mabisbis ngamin nga perme. Pasensya at tatain niya. Indanon ko ito'y balayo tibisin ko. Apay, di ka pa'y nanganaya malasang kao. Nanganak matkit di ng basit. May sa nga po tayo tiin luto dya katugangak. Patiin na po iti, pidan na nga iluto. Kaslag pating galang iti karabukub ko ti kankanak iti balay me. Apay, anyat paborito maaya asidaan malasang kao. Uray anya, basta adu. Hanak ngamin nga mapnak iti may sala nga po tayo. Adu nga po tayo ti kayat ko nga sidaan. Tapno mapnak datu buksit ko. Ay, kastaya. Bala umay ka lang mangan di balay, nukurang tikan ka na medyo balay yun ya. Awan tata. Kating kayo welcome nga umay mangan iti balayo, tata. Raya, bagbaga amjay asawam tanay. Pindaan nan samot amin nan akaaruba tayo apakipanganan. Di yung amin tipidan tinutun nyo Tapno saan naman pa nagsapol iti pakipanganan na nanang. Masya na mangarod kin ka nga agtrab-trabaho, anak ko. Para kin ka mula ang aramidik kay. Sana siya ti panunutin nyo. Jay manugang nyo. Mala, jakon lapdan no mano aputahe ti kayat na sidaan. Basta iso ti aglotaw iti sidaan na. Isorom nga trabaho jay nobya. Ultimo agluto di na pa'y maramay. Agruwaman ang maidasdasaran latan iti kanun na. Ibagam, taagluto iti kanun na. Hello! Naimbag nga oras mo, Jigo. Nangan kayon? Santay nga rodid bina. Kunak nga gluto kiti kanak nga si manutak mat. Apay na bakat mo ngay. Napanay di Manila. Napanda sinukonte kapsat na nga gapoy di abroad. Ay, kasta aya. Ay, kunaknohan kayo pa nga nangan. Umayak kumamanan makipangan. No kaya't mo, inta mga na di ilay. Naimbagin siya tano ti pagpilya na putahay. Ha? Ay, sige. Ay, day, tate kayat ko kat. Ado nga putahe. Hanak nga mapnak iti may sala nga putahe. Papa na may duwina. At nakamat dito'y ilay. Wano, agmarket ka. Ay, agor urayak nga rod iti agilibre iti makan, Tata Pasipiko. Ay katintamangan nay talagayam. Agbayso, Tata? Sige man nga rod. Jay sa balimat ang nga putahe. Jay na isab sa bali kumamat nga putahe. Sige, nay talagayam. Anda papananta a restaurant. Nay dumduma ti putahe da ijay. Edwina, bakit? Han ka man nga umanara ko, Brian. Makaumamat nga. Ano dyan ko nam? Naumakan? Anyat na ka umaam? Awan, adaya imbagak. Maturugtan ko nak. Agsarita taman pa nga ron. Pudno aya, adi ka kanong namigat kan nangal daw diti balay itay. Kan itay malam, kunam anabsug ka. Nang nanganam. Makaumamat ti putahe iti balay. Iso nga iso ti putahe nga ilutluto ni nanang. Kat mabalin mo matiagluto iti kayat mo asidaan, bakit? Ado, ti mabalin mo alut po ni Jeref. Masadutak nga ron nga agluto. Naimas ti mangan, nuluto ti sabali ti kanan. Di kan mapan makipangpangan karag iti karobawan, ta kababain. Ay na, uwan. Ang kakadi nga agdanag. Ta ijay ili ti pangpanganak. Sige, maturugtan ta na bamban, nuga. Na Natasha, di yun na nakita no limabas dito'y balayo ni Jigo nga asawa. Ay, jakbat na si putan, balasang ko. Apay sana nagpakadraya. Saan nga raw? Tunggal pandangan, awan ijay balay. Saan sumangpot, nabsog ka nun. Nay,
Pangpanganan na ngay. Ijay ka no mo ilay. Ay, masansana na kasta aramidon na. Anya, ay, agpadadan akin nila kay ko. Manmano mo lamang andito'y balay, tamad adik sa namangan itirwar. No ka ano alim makay, isoma ti kanayo na pampandangan na ni Jerwar. Uray ko manaway sanak, samag. Wen nga rod, na. Uray nila kay ka, di na kay inaway, so uray na minsan la kuma. Nala, urayam latang aruda na subang po di asawam, bilinda. O niya, napsog kamot langit, Wina? Ay, perme ah. Thank you manan Jigo. In libre nak manan itipangan. Ay, sabali manan nga po tahay tinaramanak. Okay, kasano? Mapantamanan iti sigo na papapananta. No, kasto yung malpas tamangan. Katsi ka ah. Bahala ka, Jigo. Mangan ka lang, Edwina. Agbusog ka, daado aportahe na ita in order ta. Wan Pasipeko. Talagang agbusugak manan tadta. Saan ta pa'y ngagaw awit lumalpas ta mangan, wen? Mapanta pa iti sigur nga ayuyang ka. Wan, areglado, Pasipeko. Amom, maayo akman amang ming-ming-ming litarupam. Nagpintas ka talaga, Edwina. Thank you, manan ah. I like you. I like you too, Pasipeko. Ayan ni bakit mo, Ryan? Ha? Apay, Belinda. Anyat masapol mo kenkwana. Kan apay akas lama kaungungat ka. Aga-agaw ti asawam, Ryan! Agpakpakalong iti asawa! Ha? Re, Kat, tapno mamati ka. Adoy dagiti ladawan dadwa. Oo, kitaom. ha? Apay akas tatilangada dita. Ha? Nakitak dagiti ladawan iti cellphone ti asawak. Kanayon da nga update iti ili. Anya? Awanan day, di ba rin? Idarom ko ida. Ha? Ha? No, Natasha? Awanan ba hindi asawam? Parwaram matag rin nisot kamay. Ha? Apay na. Anyat atraso ni Edwina ka na kayaw. Lalaki raw di asawam. Saan lagaya man nila kay ko ti lalaki na? Pati ti asawa ni Belinda. Ha? Parwaram ka kayat ko makasarita. Masapol nga rin nisot kamay. Pakawanan ako, Marayan. Apay, anaramid mo ti kasto kanya kay Edwina. Amam no kasano ti panagayat ko kin ka. Magsakripisyo ang nagtrabaho para kin ka. Tapos may pay ko lang nagiti ka sa pulam. Ngayon niya't inaramid mo, ha? Sorry nga talaga, Ryan. Kung naknuputahi lang nga makanti sa pulam itirwar. Yung patimot gaya man ti. Sana nga maulit na dyan. Sorry, promise. Hanakon nga rumarit yung balay. Pala, ako kusam amin na nakawas mo. Tapumanaw kalangan. Ha? Apay ngay. Hanak ka di ngay kaniti may sapay nga chance nga agbalbaliw. Lading itak, ngam saanan. Naupayakan kan. Lalakati mamakawan. Ngam narigat nga isublit isigod na panagtalag. Nasakit man. Ngam nasaysaya tawas-wasan tan ti amin ka na ta. Iso pumanaw kan. Pinapanaw ko nga rutinobyak nga uray na kasaksakit launay para kanyak ta inayat ko iti husto ti ex ko. Ngamno pa'y kastaing karigatak tinanglipat. Naglabas ti aldaw na damag ko nga agrurutap kano dagiti simaro no anobyo na kat awan palabsan na baruman wano saan tutupan na lata. Husto gayam ti desisyon ko kinun ko nak itinakam ko. Ti panang isinak kwa na. Kano jak sininaan nalabit nagtultuloy ti panang lokloko na kanyak. Katita, baruak pailaan, kadyak amono kaanon to matasumangbay ti babae, apara kanya. Alakastan, tuy gayam mo, Ryan. Alaga gayam, ditan tinagpatinggaan, day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Bianang! Musical scoring, Eli Palacio.
In your nose para iti script kaniti drama ti gayemyo Jenna Almoite. Isagsagot matlang kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Agyaman nakmanen kada kayo amin. Di apo Diyos timang tarabay kan mang bendisyon iti tunggal maysa. Hello! Naimbag nga orasyo papagayam, dahito tigayam yun ni Jenna Almoite, ang mga kakam, akas manang bianang. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti drama tayo itak at part 3 compilation ti drama Manang Bianang. Ngamsak may na, hello mampay kadami ko Charito, dita California, USA, ni Grace Navarro, dita Toronto, Canada, ni Jenny Love, JGB, ni Rofel Lardisabal, always listening from Kuwait City, from Cabarugis, Quirino Province. Konana, kani Orsola Lansang, dita Tarlac City. Hindi nga rudan danggan ti part 3 compilation ti drama Manang Bianang. Naimbag nga orasyo papagayam, surat ni pagayam tayo naglingad, itinaga na Kiko, tintay drama ita. Dear Manang Bianang, at daw gali ka toxic iti kalabas. Siya kay ibagbagada abatugan, rugyak nga rudan ti agsalaysay. Ay na, nagmayat ti aginat no kasto akarireng. Ay na. Ay, mabisinak pa din ah. Ay na. Nay, awan mo ti masid ah. Inapuy lat adda dito eh. Ay, jaski mo dagito akabalay. Awan pa'y ganas mga dakabalay. Anyaman daytan, Kiko. Kasanaw, di ka pa agibati mo titi masida. Ririingan na kay ti panangan, ngam di ka mo mariing. Ompay pa nang isakit yung muti kabalay yung mag. Manglukat ka na iti dilata dita. Makaumat ti dilata. Mangluto kay man iti masida. Tay tuloy ko ti maturog. Ringan dakto no nalutaw. Ay, unay kamitan, Kiko. Ultimo si daam, di mo pa'y mailuto. Ay, unay yan day ta kinasadot mo. Grabe mo ti kinasadot dyan, naktalakay. Kahit inlutwa manan iti sidain na. Agad, kapilitan Tano, jak ilutwan. Agungat mo. Ay, anyan aya. Ruamom tumod nga men. Di ka baybayan? Agungat mo't nga ron, nung jak tungpalan ti kayat na. Amumatan ti ugali dyan inaunang anak ta. Talaga kas jay ti ugali ti sadot, bakay? Ay, Baybayam nga min Taiso ti agluto iti kanin na. Basit labog kaw na, agbutan ka mo't adagosain. Kasanong agnakam no panuyuyam mo't tikas dyan nga ugali na. Alaman! Anya mo dagituyan na wara? Duna! api ka di, Uncle. Ikataman na kito ayayam mo dito. Nakawarwara dito'y balay. Wan, Uncle. Intun maminsan, di mo iwara dagito'y dito'y salas. Wan! Anay ko, tila bayag ko, Uncle. Yung lapigusan, nagsakit. Wulwul ka nga mingobing. Imala ka kadagiti, dadakkel mo, wulwul. Uncle. Ala, daras mga ornosin na kita. Tapno jak ibasura. Wan, Uncle. Urno sa kon. Anya kamutan manong Kiko. Jak tupay kabilan ti anak ko. Si kamat ti makakaada namang kabkabil kan kwa na. Iso anatangkan ti ulo na tadiyo amo a disiplinahan ti anak yaw. Saan man tanatangkan ti ulo na Nah, talaga di mo kayat nga isuro ti anak mo niya. Ikalintagam ti madingan aramidin na. Manong, Ay, no kasta diyo kayat ti pa isuro ti anak yaw. Nasaysayat la, sumina kayaw ti pagnaydan. anya? Hoy, Kiko! Agreeing ka man! Hoy! Apay ayan, nanang. Una yun ti kastala nga man nakaturog. Nakanganga ka nga gururok. Sana ka nga to ti may sasakam. Apay ayan. Istorbo kayo iti pan naturog mo. Unay mo ti kasta posturaam. Nagalas na itsuram di ta nakaturog. Apay ayan. Ring kayo aring. Kasano, nakasapsapa pa'y laang, ngamat maturog ka manan. Di ka pa'y tumulong mat ka nagiti trabaho dito'y balay. Uno'y di talon la kuma. Bad trip kayo diti kastaw. Ultima gluto, di ka pa'y makaluto mat. Diyan nga rutan mo tagluto. Ay na, Kiko aya. Laklakayan kan ngam di mo pa'y lamot agluto.
Kasano no mga asawa kantun? Ay, jak to mga asawa. Tasakit ti ulo dayta. Mga asawa ka kay din. Tapno masursurom tagtrabaho. Natar ka ngagpaiso. Ngam nakasadsadot ka mo't. Manjak, di oray gaburandak ti sangaribo a babae. Jak tulat na mga asawa. Anya? Kakaiso na, bagik lang ti pampanunotay. Malaksid ah, no iso timang biyag kanyak. Tamabalay. Anya? Apay nga da ka dito'y balay, mayay. Kawa. Awan. Umaya ka lang agis tambuay. Kaya ko. Nagado pag-istambayam nita. Ngam mapaya dito'y pay. Si kamat. Umayak nga ron mat makais istorya kaniyam. Ay, kaya ko. Awan ka di nga talaga ti plano mga sawa? Awan, masadutak ang mga asawa. Ay, sus. Mapanan ti tawan ta. Jak nga rod kayat na masadutak. Ay, dinaksulisugan, mayay. Tamok nga da pa nagkursunadam kanya. Ha? Nabayagan nga muk dayta. High school tayo pala day, amo ko nakras na. Eh, Pasensya ka na. Taawan plano ka mga asawa. Tawan ipakan ko, itagbalin na pamilya. kat. Pili am nga men diya nagagat nga asawa ah. Diya babay nga mang pakan kaniyam. Ha? Hehe, kastak. Kaya ko nagagatak. Anya? Ay na, pumanaw ka man si kamayay. Saan man natila ibagbagan? Pumanaw kan, tay turog ko man pa'y. O sige, ngam ne, lagi-lagi pamtain bagak niya. Kaya ko. Karatigit mo day tame. Ipadlaw na launay nga gusto kanya. Nabayag mo kidding nga muk day ta. Sa bagay, nagagayt ni mayay. Nalaing pa nga agarado nga oray babae. Kaya mabaklay natin may sa asako abagas. Matiwan nak pa'y. San mo abak na? Kaya saan pa yan napintas? Nung napintas lang na ita, patulak siguro. Nagagit lang, Mike. Milyonis na. Tay ko mamilyonarya at imang sirpat kanyak na talaga apatulak. Kiko, pumanaw ang dading mo dito'y balay. Kat, ayayaban da ka mga wawiriti na uding anak da. Anya? Kita sino nga itikadwak dito ibalay no pumanaw kayo mitay? Nitatang mo ah. Nitatang lang natin sumurot kada ading. Ay na, sana mabalin. Tamumot nga karkarpintero ni tatang mo. Apay, sweldoan na kayo aya. Saan? Kaya't kula tulungan di adim, takaasimut. Sana makatrabaho, no awan mga wawir iti basit nga anak na. Anya mo tikas to abiyagay. Awan pa'y kabalay nga agluto may. Anya man hindi pagmurmuryotam dita. Sika, kikaw. Awan pa'y agluto iti makan. Ay kat agluto ka. Nabanbanno ka naggapoy iti trabaho. Siyak pa'y lati paglutuan. Sinalbag ki diti kastaw. Doore awan mang mangan. Ay kat makammo ka. Tano siyak, nanganakaon. Pinakandak nagiti amaw. Anya? Ay kat no agluto ka, mangan ka. Angam no agsadot-sadot ka. Akit mabisinan ka. Makapasuron mo ti kastoy. Ikataman ti kasta nga ugalim kikaw. Si kalangaro rin tawan araramidan na dito'y balay. Maturog mangan na trabaho. Ngam si kapay lata daganas na nga gungit-ungay. Bibiyang timiter. Ne, nagalas kiti kasta pa nagsungsung batman. Iswapin mano di adaim. Takasta ti ugalim. Agbaliw kan kikaw. Ano di ka pala agbaliw? Hamangan no pati siya. Pumanawak mo tayo dito'y balay. Tatang. Kaya ko, kaya't mo tekan kanan. Ha? Ne, nangalaam, mayag. Linutok, kaya't mo. Ha? Ay, uwi na. Kapag isaw, mabisbisinak una yan. Sige, mangan ka nga raw dun. Abay, di ka ba nangan? Saan nga raw? Tawan mo't agluto. Anya? Mayay, talaga ka di kayatnak? Ha? Kaya't nga? Kayatnak krasnak. Damagampay lang mat. Kayat mo nga gasawa ta. Luklok ko anak, samat. Sungbatam ti saludsod ko Kayat mo nga gasawa ta. Katuan Abay, kaya't na kayamat. Kitwanin No, talaga kayatnak. Ay? Basta ipasigurado Madinak to pagtrabahoin wag asawatan. Ha? Ipakpakaw na akon, mayay. Gwapo sadutak. Kayatnak, nga oray sadutak. Huwan Adamate, ibagbagada nga. Panagbalbaliw,
di agbaliw kanto. Ay, saan? Jak to agbalim. Ta talaga kastuyan ti pan nakaitaok, may. Ha? No kayat nang agbalin nga asawa, kayat kamay. Basta di nakpagtrabaho na. Sika, ti agtrabaho para iti pagbiag ta. Mayat ka? Ha? Ay, sige. Kaya ko? Ay, sos, mayay. Sa do, di anak kao. Ang mga babawi kan tao. Saan, tata? Siyak di makaamok. Basta ag-asawa kamin. Ha? Ala, sapay ko mga road, tamaanusam di anak kao. Awan, ay sos, siyak di makaamok ko nakmat. Isurok nga agtrabaho. Isurok nga agluto. Agdalos, aglaba kan aminan. Ay na, saan pa isuro day jay? Natangkain ti ulo na. Ay na, siyak di makaamok ko nakmat. Kano daduma, napudot ti ulo na. Basit laba na gadi na magustuhan, talaga nga agungay. Ay, katgagangay na. Ay, mabainak, mayay. Sa bali nga na talaga ti ugali ni Kiko. Ay na, saan kayo nga madanagan? Siyak te, mang pabaliw ka ni Keko. Promise! Kat, anyat pagkasaran yung ay, katawan mo tarakan mga baboy, Kiko. At da baboy da mayay, nanang. Umanay siguro ti talo at dadakkel a baboy. Di ka lagbain. Imbis sa sikat gastos para iti kasaryo. Amuda mo nga wan baboy ko. Mawatan da mo ta. Kat, naimbag man, takinayat na ka ni Mayet. Kat, amo na mo tasadot ka. Iso ka nung arod ti agtrabaho para itibuklin mi a pamilya. Ay na, agbalbaliw kang aminin. Aggagagat kan. Mga sawa kan. Gamkas tampay laeng. Sa anak ko mga asawa mo kahit no saan aga po kada kayaw. Anya! Panaw-panawan da mga minito balay. Awan agluto iti kanag. Iso ang mga asawa ko na. Tapos damang serbi kanyak. Nagkarin ni mayait nanang. Nga agnam ayak taw iti sidong na. Anya! Kiko, darling. Umay ka mga nanta. Nakaidya sa rakon. Kan inakak pa yan iti na pujiya platom. Kan intimplaan ka pa yan iti kapem. Nasaya at mayait. Kais ko man nga road, Kiko asawak. Di ka man kis-akis kanyak mayait. Ha? Kat ag-asawa tamatan. Uray pa'y. Sana ka komportable. Di naksamat ngamin kaya-kayat. Di nakayayatan. Imbagak aya ngamin ngay ayaten ka. Awan mo timbagbagak ka. Aray ko. Nagsakit mo tante kasta nga pa nagsasaom kanya. Iso nga inasawa ka. Tapno da mga sikaso kanyak. Day talaan. Awanan ti sa bali pa arason. Mayait. Aniya? Masapol atong palim ti karim kanyak. Mayait. Adi nakpagtrabahuan. Ket sika ti manggay para iti pagbiag ta. Kun di ta kanayunin tabkay da. Ta sa anak a komportable. Once a month, mabalbalin pa. Ngumno day ta inal daw. Ay awan. Manja. Hoy, Kiko! Agrehan ka man! Hoy, Kiko! Apay ay mayait. Nakasapsapa pa lang. Disturbo ka may. Bumangong kahit tatayang kagluto! Anya? Pagluton na? Naglaing kan? Trabaho kaya day ta? Mangan, maturog lat trabaho nito'y balay. Saan na yan? Ididiyata! Saan tan? Anya? Sige, bumangong kahit tan! Manay po tata, si kante agluto, agdalos, aginaw, aglabakan namin ang nga trabaho ito'y balay. Anya? Ay, agtal na ka man? Kahit no trabaho mo na ita? Surwam ti agtrabaho! Ulbod kagayam? Kunam adinak pagtrabaho? Makauman ti kasta nga ugalin! Kahit di nakbugkawa na! Oops! Ha? Sinipo mo ti saka kapangkugtar ko kumaking ka? Ano ikaw? Di mo tiritiran ti saka ka? Anay may nagsakit. Trabaho ka wano saan? Tokolak dito sa kamno di ka sumungbat iti usta. Wait. Agtrabaho ako, mayait. Sige, bumangong ka nga ditan. Nya kamutin. Bumangong ka itan kuna! Anay ko, di mo bandagan ti dyan ko, nagsakit, mayait. Bumangong ka nga rin natin kagtrabaho. Darasang! Huwag, mayait, mapanakon.
Napigpigsa nga adayo ni mayet ngam siyak manang biyanang. Taada pa'y tay na minsan anaga pa kami kat inakupnak nga impaladaw. Iso anagbuteng ak kenkwana. Kunak asinaak ngam surutan nakmat iti balay may no panawak. Kat dinaksardengan ariribukan. Iso anagdan na kami manen kat napilitan na ka nagtrabaho. Tadanugan nakmat nujak tong palan ti kayat na. Kat itadwa kami ngagtrabaho kat nasursurok matlaang nga inayat, aging ga anaadaan kami iti dua nga anak. Alakastan, to'y pagayam mo, Kiko. Makaisamak mo dito'y kapadasam, pagayam Kiko. Siguro, noawan ni Mayet, mangan maturog pa'y latko ko medyo balay yung itaan niya. Di mo impangag lagi ti dadakil mo. Ngam ni mo lagayam mayet ti mamagbaliw kan ka. Nala, itultuloy mo ti panagbalbaliw mo pagayam Kiko. Bueno papagayam di tan tinagpatinggan ti pakasaritaan ni pagayam Kiko. Dito'y narama tayo. Manang Bianang! In your nose para iti script ni Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagnina, kada kayo, amin. Manang Bianang! Naimbag nga orasyo papagayam, ti pakasaritaan nga intay drama itakat nagapo ka ni pagayam tayo naglingad, itinagan abugan. Kastoy ti kunana, Dear Manang Bianang, sana ka kontento iti inted ti apo alangak, pasaray ag selpitiak, no ag sarmingak. Tatunggal ag sarmingak, malpay ti abagak, tap apalak, dagiti nakapimpintas, ti rupada akarubak. Rugyak nga rudan ti ag salaysay. Sino nga ta dyan si Marda nga lugan itakarob? Asino ti sirsiripom nita, Bogan? Ay, dyan si Mangpat di takarob Big-big-bigak nga road no, asino diyata? Ha? Ne, apay di mo mailasing? Kat no ni Ustang. Ustang nga? Imposible Katno padpadak nga nang iset ni Ustang. Nagpudaw mat diyata ngay. Kat timo daw siguro ang nagbakasyon na, ha? Bugan! Dagol! Umay kayo mangala itinatang nga insangput ko. Ha? Padawatan kayo. Ne, eso namat nga agpaiso. Kung naktumagking inta ka no mangala itinatan. Umay kayo na. Bueno, Ustang! Umay kami! Ala, umay kan Bogan. Kakaiso na libre. Ay, sige man nga ruta damagak man no. Apa nga nagpudaw matanjero pa na. Ay na, agyaman kami itimpadawat mo nateng, Ustang. Awanan yaman na dagol. Intad na mula kanyak nagitay dyan na panak. Isa padawatan kayo mat sige, diagul. Iawid mo diya tanatang ta. Makaistorya akman pa ka ni Ustang. Sige nga, Rod. Ala, salamat Ustang. Panawang kayo pa'y. Sige. Ay, Ustang. Apa ang api mo daw diya taro pam? Nagpulbos kan sa matete na puskol. Ha? Saan? Mangpapudaw ayamot ti pulbos kat saan mat? Bugan? Nan, ari kapak man diya taro pam. Ne, ay na. Meng pes pa diya taro pam. Ano natin nararamid mo? Agpadatamat nga nang isito'y ropa na ide. Nagusarak iti rejuvenating set, Bugan. Ha? Anya nga diyata, pagukis iti ropa. Agukis ta ropam, taikatan na tidaan ako dil mo. Iso nga uming pista ropam. Ha? Siyak man mat nga rod. Kayat ko diyata Ustang, ang damat extract dito Bugan. Kayat mo? Alaamon tay may sa, tagumatang ako iti sa bali. Ay, sige man nga rod, padasak man mat. Kayat ko ti pumudaw, tauray sa anak nga napintas. Basta na pudaw ti rupak. Sige, gata nga konta isurom no, kasano ti aramidak. Sagmamanungay day ta, Bugan. Pepte, dagul. Anya, nagnginamot tayo. Dagitakit tigat gata nga, ma'am.
Imbis bagas ti gatangan. Ay na, tatala ang mat. Kaya't ko mate pumudaw Kaya't ko nga pumudaw te rupak. Makatulong nga mang papintas kanya. Uray sa anak nga napintas, no napudawak, makatulong nga mang papintas kanyak diyatoy. Apay aya kung di papintas ka pa ilang. Kit addaak lang arudin nga asawa. Addaak mo't nangayatkin ka, bugan. Kat, uray Apay, dagiti lang aya babala sang te. Adda karbangan nga agpapintas. Apay, bawal nga agpapintas ti adi asawa na. Saan sayang nga rod ti kwarta nga igatgatang mo iti kakasta. Imbis nga igatang mo iti naima sa sidain ta. Dagitakit ting kagatangan eh. Ay na, uray sa anak nga agsidiay ti naimasan. Basta napudawak. Pagbigyan na ka didagol. Tadtala ang madyatoy. Ostang, umayak man. Oh, bugan, sumrek ka Ay, saanan, umayak ko lang damagan no apay nga naapgas diato rupak. Kan ngay meset matan, talaga akas tay ti damo, bugan. Ngam no kalpasan ti makalawas, mayat tun tarupam. Aya, ni, mangrugin nga agukis. No maikat amin day taukis na, flawless kanton, bugan. Aya! Sige man nga rod, ano sak, uray nagsaniit, ano sak ladta. O sige, talaga akastan no kayat mo ti pumintas, bugan. Tiis ganda ako nada. Ay na! Ay na! Thank you, Lord! Ay na, thank you nga talaga. Nay, anyat pa karagsakam dita sa iti sarmeng bugan. Uray ka lag, tipat-tipat dita. Kita ang kandidato rupak dagol. Kay menisan ne nagpudawan. Kay, anya ita? Hey, napintas akmat gayam no napudawak. Dato lang agong ko ti problemak. Plat lang arudan timbangan pa lang. Kat nakaparang ti duwa nga abot na. No adadugong ko kat makit kita nga permete o nagna. Kit anya nga rod nga kasta nga rod ti nakaiparaswaam. Kit kinayat kamot lata, nga uray kasta ti agong mo bakay. Ay gumatang akpay ti maysa nga. Sit niya lakay. Ay na, saanan. Sayang ti kwarta. Gumatang ta pa iti bagas kinabunaw. Awan pa'y kanantay baboy tan. May salangan. Napudaw lang arod tarupa mo. Kat isarunok dato tangad ko ata saan mat nga agpada. Nangisit dato tangad ko kat napudaw dato Europak. Ay na, saanin ang masapol. Awanin kwarta ta. Sumapol kay ti paggatang mo no ipilit mo. Tano siya, di kan ikan, tamasayang laang ti kwarta. Anya? Di sige, inakagbiro kay ti kwarta. Diyata lang aya. Agpagapas kayo, tatang. Wey, nanakaw. Apayaya. Purdian diak mata. Kailangak ngamin ti kwarta. Ha? Ay, kit mo na. Ngam diyo iparehas ti purdiak kadagi jadi dumaa. Nangat nga to ti purdiak ta anak diak. Anya? Agdoble ti purdiak niya, tatang. Kailangak ngamin nga talaga ti kwarta. Pangusaram iti kwarta. Aya, bugan. Basta, adaga tangak. Awan ngamin kwarta kun, iso nga purdian diak. Kat doble ti purdiak. Uray talang, tatang. Mangrugin nga ag-okis diato tangad ko. Ay na, maipatas ton ti kolor na ito Europa. Kasla natural ton nga pudaw ko dato ita. Agpadanton nga napudaw ti Europa kan tangad ko. Ay, siguro, no ensap sa pakte nagpapudaw edi balasangak. Saan nga ni dagol ti naasawa? Ado siguro ti nag-aram kanyak edi. Ado kumaati pagpiliyak. Nemat lang nga may dagol ti nag-aram kanyak. Iso nga kapilitan nga iso ti inaklon ko. Kamaamok mat nga men iti diato nga pagpapintas. Ada pa siguro nag-aram kanyak nga profesional. Nay, bugan. Anya ti sirip-siripom dita kilikilem. Nangisit nga ro diato kilik-kilik. Kasla ugiang ti kangisit na. Unay, may tangkit anya nga rod nga Nagngisit lang aro din kat adu pa iti dut-dut na. Masikura na. Napudaw dato Europak. Napudawan dato tangad ko. Ngam dato kile-kile kasla ugiang. Di mo kunay napapudawon manay. Katuan ko maa. Ha? Uray ta damat igatang ko. Anya? Ay, agtal na ka man bugan.
Saan natilan aramidang? Anya nga na ita. Agpababamot ti pagpapudawam. Baka dumanon pa dayta aging ga iti dapan. Kat depende kasano. Apay ay papudawam pa ilata kilikilim. Kit nakalamang may. Saan mo't makita? Awan ata sa anak nga agsansando. Iso nga nakalamang dato kilik-kilik. Kaya't kung arod nga papudawan tapno makabado akmat iti is labeless. Anya? Ay makantigatangam. Uray sa anak amang mangan basta mapagbigyak ti kaya ti buwagik. Pagbigyan na ka di. Uray talang lakay. Promise. Madto ti pordiya man nagluto kang naglababugan. Ay na, agi amanak na napansang. Ay, kurang pa dito yung igatang ko iti pagpapudaw ko. Ay, nanapansang. Narugit matandagit ako kom. Kaya't mo tadalosak. Ay, amo maya tagdalos iti ko bugan. Kat amok naglaka na napansang. Sige mga raud. Awang mga min tagdaldalos iti ko dito lugar tayo. Ay, sige, nanapansang. Uray indiak niya tayo nakalaan di pagdalos iti koko. Agsubliak nga diagus. Apay, amo maya dalos iti kuko, bugan. Katamok mat. Kat no siyak timang daldalos ita kukum. Kan uray ito kuko. Wen angam sinsinan mo't adalos ti pampamayam. Sinsinan nga. Nagmayat to pay. Sige, inakon tayo subay titangdian ko nga agdalos iti koko. Sige nga raw, tayong kanto mo makitsindan. Makitsinda nga. Usarak di tangdian ko. Ada te pangigitangak. Anya? Napentasan diat ako kum na napansang. Ada pa yan kayo tets na. Ay na, medyo nasakit tingron ko Ay, gagangay na ta. Damdamom sa manan nga maikating gron na. Wan magkiday. Madanagan naklaan ta baka lumtagngay. Saan na napansang? Dahil titangdan mo. Tangdan mo ng kukukan niya, bugan. Ay na, thank you nga talaga na napansang. Ay, kasano nga tadya to'y. Kurang pa lang matikwartak. Duwa ko mga set nga pagpapudaw tigatangak nga. Kurang pa lang mat. Ay, sus, lampong kamatan ensan. Uwang nga raw kasinsin bukan. Diyan ngamin masangon, ti mapanagpapukis. Tado mo ti trabaho. Sa apay nagadayo mo ngamin, ti pagpapukisan di tayo. Katsya ko na timang pukes kasensen. Ha? Agtal na ka mamainsan. Amo mayami, tagpukis man. Katuan mat, han ko lang ay pakpakat. Tadyak masango idi. Ngamtad ta masango kun. Sigurado ka? Wan kasensen. Pukisan na mga rolinsan. Sige, ngam ada bayad na Ay katuan na. Sige, pukisan na nga raw, insan. Apay nga akinalbo mo ito yung ulo ko, insan. Ay, una yan. Ay, kaitak ngamin dataro pam kat medyo triangle nga dataro pam. Ay, Katan mo nga bagay dyan bagam nga po kes. Mas bagbagay mo gayam te kalbo. Ta dakal dia tamatam. Anya? Mayap mat bagbagay mo te kalbo. Nagdelos nga kay tan. Birenet. Ay, una yan. Ang, nyapay nga ay. Wanan Aklo naglatan Una yung takinalbo na mo taninsan. Itan mo kit din dya bayad mo. Ta ada pang usarak. Dirasam ta ada pa papanak. Itata na papudaw mong taropam. Tengad, ken kilikilim. Anya man ti sumarunaw, papudawan, bugan. Ay, sar-sar mingak nga ron tad tayo dya piyang kokat na nga iset mat gayam. Ha? Tadtala nga masarmi nga ko. Iso nga tadtala nga makitak. Pero may matgayam tiyang iset na. Kanada pa'y bubaset nga kasla ka muro na. Kit, di mo ko na pati taubot mo kit pagukisam. Katno kasapulan nga kastakat aramidak adagul. Anya? Ay unay kamit bugan. Tila mapampanunot mo aramidag. Baybay aman na kita ubay. Ngurin ng isi ditan Tanalingdan mo. Sana nga rodmat nga komportable. No ba ang keng tepudaw ko? Napudaw te rupak ngam nang isit matipeng-peng te ubat ko. Madmadi Asino ay ati pangipakpakitam. Taapa masapula papudawon na kita. Imbis nga igatang mo iti masida. Ay agtal na ka man matdagul. Sao ka nga sao? Kwartak matigat-gatang ko.
Agdaw-dawatak ayakan niya, may tigat-gatang ko iti pagpapudaw ko kat saan mat. Wen angam saan mo ngaron nga importante ti pangigas-gastusam. Importante, tapag saya atak nga asawam datoy. Wow! Napudaw di asawa ni Dagul. Kunadan to, di siya kanto matlang ti maidayaw. Anya? Jack matmak, kay tati gus-gusak ito piyang-piyang ti ubet ko. Nagrigat mat nga sarmengan. Dagul! Ayan mo! Dak dito sila eh. Kailadak. Mayaya. Dagul! Ay, tulungan nakman. Nay, apay dahi tang itsurang. Magmag na ka, nakababata sapin mo. Makapaduli ang matngaron nga gusgusan diya to piyang-piyang ti ubet ko. Si kaman ti mga gusgus ito nar nga pagpaokes. Ay, sinalbag ka. Sakpay ka ti paggusgusan iti kastan. Apay nga minaya pati taping-ping ti ubit mo kat pagukisag. Pangrupa lang mo dahi ta. Sige Ketdin, sumanaw ka pa lang nga. Diyak nga ron makita. Sige, rugya mo nga gusgusan. Ay na, ang mga no. Madim, uno kayat mo. Ibagam no madim, tani kumparem nga ingguti pang pagusgusak. Kayat mo. Anya? Ay, sana. Anya, agapo nga ni paring gungay. Nan nga ron. Ala, agpugikan. Oh, ay, Dagul, agre ang kaman. Dagul. Ay, apay Nagsakit ti piyang-piyang ti ubot ko. Nagsaniit. Diyak makadata. Nabanog ako nga sikig. Nagsakit. Apay, nan ano? Diyak amo, kaslada matsugat na. Nga mabutang nga mangkit, tataba kadakal ti sugat na. Katagkapsutak no makakitak iti sugat. Anya? Nan, kitag man. Kita mo na, diatan eh. Ha? Ay, sos. Naglabasit mo. Kan kaslalimtag. Kan apay kasta. Kasladareng-ring nga namutay. Ali, apay ang aya. Nasakit aya. Wen nga ron, perme di sakit na. Nagsaniit, Dagul. Ay, sos. Baka tayo ikabkabil mo pagukis iti rupa na ita. Aniya? Tilan to mga minar. Aramidang. Alarjin sa amat yung ubit mo na yay. Nga ta? Ay, kasano nga yan sa payawan kwartak? Agpa-check up ako, ma. Ay, mala. Tagdis kitara kiti pagpadoktor mo. Ya mga minar. Aramida mo na yan. Nangag mo timbaga ti doktor. Diyos tao, di ko na. Di ipumpunas mo pagpapunaw ti makagapaw. No ape alimtag taubot mo. Ay, tangiwat mo mata. Dinakpay-bayanan matay to'y. Nag-ado ti tao nga agdang-dangag kasta ti bagbagam. Kitagpay sumang amin. Ape nga min na pati ubot kit gusgosa mo ti pagpaukis. Dagul. Nagadaw, tinresita ti doktor at tumaram nga agas. Gastos lang, dar aramidam. Ay, pasensya ka na, Dagul. Pasensya kan nga. Hugan. Ay na, pasensya ka na. Naging nga dito klinik at umay kasingiran. Ha? Ha? Imbagada nga nga daka dito eh. Siyak nga minang tirangrangan dagiti paggatgatangan tayo ti pagpapudaw. Bayada mo ti utang mo tani, ung tandakon. Sa nga pulo aset di utang mo. Ay, sa payawan pa'y kwarta ko ustang tani. Gumatangak pa iti agas ko. Ha? Pasensya kan nostang ha. Awan pa'y maitid may. Tanay, pagpaagas ni Bugan. Wan angam siyak mat nga ro tirangrangan dan. Bayadan takpay mat nga mo na ha? Kat apay nga ron nga agungat ka. Kat basol mo mat no apay nga nagpadoktorak. Peke nasamat nga min di laklakom. Tapay nga nag-impeksyon ti piyang-piyang ti ubat ko. Anya? Nagkuna nga min na pati ping-ping ti ubat mo kat gusgusa mi ti pagpapudaw? Para rupa lang dayjay. Sana para ubat. Ha? Mala, rumwar tayo nito. Kababay. Datayon ti sangkakita dagiti tattaw. Basta bayada mo ti utang mo, Bugan. Awan ti adu arasot. Nagdiskitar kami iti pinagbayan may kan ni Ustang. Nakaungat mat ti asawa kanya kat binalagan na kadya kun ulitan ti inaramid ko. Mababainak iti asawak, isa nagtungpalak kan kwa na. Kat ita gaputain sardan kon tararamatak, nagsumblin ti sigod akinangisit ti rupak, kat kaslakim marupay kit din tanagpe kasakon. Ang binaybay aklatan. Alakastan, ti pagayam mo, Bugan.
Pagayambugan, nutilan to mga minararamidem. Ultimo dagita saan kumarumbang nga ikami ti kakasta. Mapan mo pulpulagidan. Iso pagnakmam day ta Bueno, papagayam, di taan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayambugan. Dito'y drama tayo. Manang Bianang! And your nose para iti script ni Jenna Almoite. Diyos tagngina, kada kayo. Amen. Manang Bianang! Naimbag nga orasyo papagayam. Ti surat ngayon tayo basa ka ni drama itakit nagapo ka ni pagayam tayo naglingad itinagan abak ka. Kastiman ti kunana. Dear Manang Bianang, may saa ka single mom. Inam dagiti anak ko nga magduduma dagiti amada. Tano masikugan nak tagbalin na nubyok, itarayan nak. Sana ka madidinigra, iso adimanon iti inam dagiti anak ko. Siyak ngamin tay babae ano adda kursunada ka lalaki, jak malapdan ti bagek nga gipakita iti motibo. Rugyak nga rodan ti agsalaysay. Dayjay manan ti kaanakan da tatag Walberto kanana Lolita. Madama manan ti panagkape na iti paraangan da. Ay na, nagtaer talaga dahi ta lalaki. Ay, agkanta man iti napigsa. Tapno mapansin nak dito ayan ko. Oh babe, isang ngiti mo lang. Pejay, kimitan. Umisamak. Ay, pigsa pa ito agkanta. Oh babe, isang ngiti mo lang. Makarangan mo. Misus, imunag mo tan. Baklan sama day ta lalaki. Manhid. Sana makadlaw. Ay na, pasensya mo day ta karuba Benson. Talaga kastana. Ada ngamin amampang na. Basta da makita na lalaki kurso na daan na. Agpapansin nukwa. Anya? Nabayaga, namadmadlaw kong agkurso na dakan kaday ta babae. Ngamjak lagtagtagari ka. Ha? Nay, kita Benson ka na kan. Taamangan numabaniitan na ka. Saan ante? Pagan anok kumamo dahi ta babae nga eh. Papansin na babae. Ay, oray siya ka. Diyak kaya't day tabak ka para kang ka, Benson. Wakwakira ta babae. Tarawi-wi. Mannakiapa pa'y day ta. Madlaw mo taman nakiapa ante. Pagkunam ngay mat ka na kan. Basta, madlaw-lao na iti panagsasauna. Kun tigtignay na. Kaya nagisay di bibay kang gugo na. Kung na mahabin sound. Ha? Maday ta ka manon, Gualberto Lakay. Igaraw mo mantikin na laing mo nga guyawan. Sana nga guyoyaw. Ibagbagaklaan tagpaisaw. Kat, apay, gaputan ang isit ti bibig kan gugot na, mannakiapan. Katuan bait. Apay ngay ni kabagis ko, nangisit mo ti bibig kan gugo na, agraman tenged na nangisit, nung nakasingsing patmat. Naulimag kan na parabaw. Iso adi mo pagpapadaan ti tao, Gualberto, kundi ka guyaw, tamaday. Dayjay, rimwar manan jay pugi alalaki. Aha, ag short panak. Ay, adeta, rumarak manan. Agkantaak manan. Nang ibigin kita, marami ang nagtaka. Ay, kimita manan. Ag-stretching man. Ha? Ag-exercise ak diti paraangan. Ikayang-kayang ko. Dayjay, kita-kitaan na ko. Ay na, imposible asan amatin nagtirik na kanyak. Napudaw mo ti legs ko. Gandakil mo ti patong ko. Nene,
Imo nagmanan. Nagluko day ta lalaki. Pangagaman. Ay na! Ado talaga itandag iti bakling! Awan serbiti kinatarda ta bakling da mga men! Bakling! Imposible. Adi pala mangrik na iti kasta nga imbagak may. Tuy puso ka na ikalan. Ay na, kumananta-manan day ta babaeng. Ay, pagsasawaksan. Ay, di ka labaybayan dita. Nakita naman nga minan ni Benson nga kapkapi dita paraangan. Iso ako mananta-manan. Ginwawalis manan iti paraangan da. Nga urewan mo tirugay. Sapay kumananta. Kagpapansin nga rumat. Baybayan blaka day. Makapasurong magngaro na dengdenggan kan kitkitain. Di pala ngamin makiasawa. Tapos saan nga papansin dita. Nagadumot ng tinagbalin anubyo na. Ngam mo nagbayag aka relasyon na. Kasano a seryoso da? Kat garatigit may. Ala, mangantay kay din tagaw akon. Sana tila pakasiksikuram dita. Ha? Naadik kan sa iti kape Pogs. Ha? Saan na pogs tinagan ko, Manang? Anya manang mo't. Agkatawunan tan sa laang, manang ko ng kanya. Ha? Bakarilya tinagan ko, ngambak ka ti palayaw ko, Pogs. Ha? Saan na pogs tinagan ko? Apay, di mo kayat? Di mo amu ayat ti kayat asawon ti Pogs. Kat no Pogi, shortcut na ti Pogs. Di mo kaya ti mawagan iti Pogs? Ha? Puro akapit-akap-kap yung Ay, ada creamer ko dito, kayat mo? Ha? Ay, saan nga cream-creamer? Puro akapiti kayat ko. Tinapay, kayat mo? Ada tinapay dita balay me. Ay, saan? Itad mo din kadagiti anak mo. Tapno adda kanenda. Ay na, naumadan iti tinapay. Ay, urayan nakatay nakalaan di tinapay dita balay. Ay, saan ay? Sumrekak mit ni tabalay da antik ang uncle ko. Sige. Ay, grabe. Suplado. Ay, bakling kan sa mga agpaisaw. Anyat ko nam. Ay, bakling ka kunak. 5 na bakling. Jakamukin ka. Ala, saan lata mo ta makarik na? Saan na ka mapukawan ni tinamnama? Asaraklat taray ta lalaki. Ta sigurado asyak tumutla ang tibagsak na. Main labto mo la kanyak day ta. Ay, Saus. Apay, itulog mo nga raw nga awagan na ka iti baklang. Ha? Ay, Saus. No siyak ti sika. Ikak, iti pagnakman na. Binsaon. Kahit anya ko mati aramida nga uncle. Papispesa ka. No siyak ti awagan na iti baklang. Anya? Awan madaksanak ano kasta taramida uncle. No, idarom na nga Kadsangwam, ano, darom na ka. Di, ibaga, mabasol na. Isubatin mo na ako naman. Ha? Nadlaw na siguro. Wasaan mo ang pagananaw. Iswa baklang kunanakin kaan. Maditikas dyan nga naramidin na. Baybaya ako uncle. Jak kayat atutupan. Babae da jay. Wala, kayat mo nga raw na kanayon nga awagan na kay ti baklang. Sana uncle. Nukasta ka raw. Ikam iti pagnakman na. Ay, no siyak ti kaskasta na. Ang mga maipugan ka. Uncle. Wow, binsaon. Maipugan ko ano siyak. Jak la kayat ti mawawagan iti baklang. Agisalsalapay itibado na dita paraangan na dita Benson. Kampay ide. Awagak ni insan ko. Ala, agtay cellphone ko. Pangagak man na dita alalaki. Tapno mangrik na kide. Daytay. Hello, insan! Kumusta, insan? Daytay. Timmalyaw man nandito ayan ko. Ay na, insan! Anyat serbita kinatar mo ngayon agbakli-bakling ka man. Awan aglaklakay ka iti o nagtisapin mo no di ka mga sawa. Ay na, insan! Numarik nam lakid da kayat nakatibabae gammatamon. Di ka gindidi. Tapno di da kawagan iti bakling. Ha? Madlaw adang denggan na dagiti ibagbagak. Ay, pangagaklata. Awang nga ron, insan. Talaga bakling ka. Ada magaya magkursonada kan ka babae. Gammadamon
Di kag kapoy-kapoy insan. Ulita kasinsen, Nay, Jeski, nagluko mo na ito yan. Nagring mo tan. Sino ayaman na ito nga mawawag? Ni, kimita ni Bensonan. Nadlaw na sa mga scripted tiraramida ko. Jeski! Nana Lolita, apay, adda puliyo abakla? Ha? Nay, nagkuna. Awang mautbak ka. Kwa, nadamag ko laang, nana. Di da kayo ti akin kaanakan ken ni Benson? Wan, apay aya. Kwa, kaslang amin di na amo ti agaram. Nasurok sa amo ta 30 ti taonan. Nga maapi nga awan asawa na. Wano, uray nubya na lakuma, awan. Ay ka, saan na pa'y siguro, tsimpu baka. Wan ang ada ka din nagbalin a nobya na iti? Ay, yakam mo at adyak mo damdamagan day takang kuana. Ay, sus! Talaga abakla no awang pinagbalin a nobya na. Ay, sayang tikin na tar na nana. Apay, talaga nga tanga agbaakan? Ay, yakam mo Kano kasta ti kaya na, kada kang kuana Narigat mo, no, pilitan mo ang mga asawa, no, di na magkayat. Ay, sus, ibagayo kiti ta mga asawa. Sayang ti kinatar na. Ibagayo asaanan nga umadayo. Mangpililatan iti arman na kadagiti kaaruba na ditoy. Tapno saanan nga umadayo. Ibagayo atay at the experience na ti arman na nana. Tano puro abalasan. Ay, awan lukwandan tulaang. Ibagayo atay balo. Wano tay single mom ti arman na. Ure ado ti anak na basta nawaya na. Ta sigurado, nadung mo babae no kastyay. Ay nadan na kam di ka anak akbak ka. Patsag nga mo dan tararamidan na. Iso tagpili iti asawaan na. Sana da kamay. Anya? Narigat no pakibiyangan may ultimo love life na. Akat panang isakit nga ron mat. Kaanakan nyo nga ron di isuro yu iti rumbang aramidan na. Unay kayon aya. Ibagayo tatay single mom termon na. Ta sigurado ang naragsakto ti love life na. At data, nakabalabala ko ni titwalya. Kampay idi, mapanak makidigos ti Ayanda Benson. Kampay idi, awan danumme. Imposible asan ang masulisog day ta Benson iti kasto nga itsurak. Taimi nga ti iruruar da nana Lolita kenta ta Gualberto. Agmay-maysan ni Benson di tabalay ta. Ay, mapanakon. Ne. Hello, Benson. Nakitak mo't arim mordanti kan uncle mo. Napananda ka di? Aday na tindaran da akasar. Kasta aya. Mabalinti umay makidigos, Benson? Ha? Ne. Apay adito ti pagdigusam nga Ay, kwa. Awan nga mindanumi. Iso mabalin ka diti umay makidigos? Ha? Sige. Sumrap ka, baka. Benson, nalpas ako na nagdigos. Pakikawit mo man to'y brak, jakmat magawatan. Ha? Ay sus, yaramid mo to ni balayaw, baka. Alamot tan Benson. Apay, dako sa ayamot ti agikawit iti bramot. Sa anak mo nga asawa. Jay anak mo to ti mangikaw iti dayta. Ala, pumanaw kan, baka. Bakla kagaya magpaiso, Benson. Anya? Bakla ka niya. Aminin! Sana pud no dayta, baka. Puno! Bakla ka. Bakla. Hoy, baka. Di nakpagsawa ni tikasta. Tamang ano niya pati maramid ko kin ka. Bakla. Nita. Kayat mo ta panagnagakin ka sa nakabakla? Sige mga ron. Panagnagaman o talaga mo't lasaan ka bakla. Sige man. Bakla. Nita. Bakla. Inagkanak. Benson. O anya, baliksem ka di pa ti bakla? Ekwa. Ay, bakla. Da ito'y pa'y nga rod. Inagkanak manan. O anya, bakla ko nang pala kanyak. Naminduan nga inagkan ka, baka.
Ako. Jay. Bakla. Di ka pa'y lamapnak, itinaramid ko kin ka? May bakla. Umay ka man lang. Umay ka. Aping nga guyudan na matan. Papanantangay. Mapantay ti sila. Darasam, tapan nagkakasana ka bakla. Sige man nga rod. Panagnagaman nga rod, Benson. Bakla. Tatag Alberto, umayak man. Ha? Nay, apay, anyat masapol maubak ka. At kwa, adda ibagami kan ni Benson kada kayo kan ni Nana Lolita. Ha? Ibagayo nga. Kwa, agsasango tayo pa nga upat. Atap no, nalawlawag ti saritaan. Ha? Sige, umunag ka. Baka. Rumuara ko, tayo nakagtrabaho, antay. Nay, kadan sama ka no pagsasaritaan tayo kadabak ka. Umay kabigitan na ka-anakan. Da kayo latantag sa sarita, antay. Tamaladawak iti trabaho. Apayaya, hanya nga di bagayo kan ni baka. Dua kayo kanu mga daibagana. Diyak mo ay ti day ta babae. Iso lang ta day bagana. Di nakiramraman dita. Sige, antay, tayo nakaon. Datayo latantag sa sarita. Tanay, nagdardaras mo tapi manaw ni Binsaon. At dapay ngamin trabaho na. Ay, saklatan ati mang ibaga iti daytoy. Kanya ngamin day taaya. Baka. Kwa, adan naging naawatan mi kin ni Benson. Kat, ada pa yan napasama kiti nagbaitan mi. Anya? Ay, nainlab nga minuna iti kaanakan nyo kanyak. Amuna mo't nga danin ng mga anak ko. Kat babasit dapay. Ang agpilit mo't latta. Kaya't nakano nga asawaan. Isa nailawan kami. Anya? Ha? Puno ka di day ta. Ibagbagam si ka. Baka. Ala! Wan, tata! Apay, di kay mamati kanyak aya. Kat no pinilit nak ni Benson ama kinaig kan kuana. Anya? Ha? Sige ta kasarita min tumampay ni Benson baka. Palutputan mi man di ka nakak. O di sige. Baka atapan nyo nga agar-arami dakiti istorya. Angam saan? Kat no kayat nyo ti ebidensya, adaygam ko a video mi. Anya? Uy, antay. Angkal. Aklonak. Adda napasama kiti nagbaitan may. Saan aga po iti ayat? No dikit ga po iti suron ko kinkwana. Kanayon na ngamin nga ibaga baklaak. Anya? Apay ngay naramid mo ti kasta, Benson. Ala, di mon pabasulan ta ka anak bagay. Basol ni baka. Kanayon na mga ngamin nga ibaga bakla ni Binsaon. Di napunwanan to'y ka anakam. Uy, angkal. Pudno day ta. Ay, agad kasano daytan. Kasarmot ti bagbaganan. Sabi ada video nga impakita na kada kami. Ha? Wain Binsaon. Apay, di mo amaw ang nagbidyaw ni baka. Ni, saan, angkal? Anya? Pagtalikod am tinapasama kiti nagbautan ta, Benson? Di nakikasar? Apay ko mga ikasar ka. Kit saan ka mga ayatin baka? Apay nga rod nga da napasama ka data. Pamanagnak nga ayatan na. Ay saan? Pinanagnagaklaan nga saan nakabakla. Iso nga inaramid ko tikas jay. Anya? Nukas na nga rod. Iwaras ko ti video ta. Sige. Iwaras mo lang. Takitahag no sino ti may babay. Okay lang kanya. Total, lalaki ak. Ayos lang. Anya? Benso, nagkasarta nga minan. Nagasawa ta, agnaad kan di tabalay mi. Saan ka na makipagnana di tibalay da anti ka ng kalmo? Lading itag baka. Saan ka nga rod akayat? Di ka di makawawat. Benson. Ala, agawid kan. Di naktaktakan. Tagawid ak ija lugar may. Ha? Agbakasyon ka? Saan? Umakarak iti pagtrabaho ak ija lugar may. Umayak nga rod sumurutak. Ha? Urenya't mapaspasamak. Sumurutak kan ka, Benson. Apay asinurot nak dito'y terminal. Di matimbaga ka sumurutak kan ka. Pinanawam dagiti anak mo.
Nagturod kamutan anang panaw kadagiti anak mo? Adda dya kasinsin ko anang iba tsak kadakwada. Basta sumurutakan ka, Benson. Ala. Agtugaw ka nga ron dito ibas. Tinak gumatang iti kanantang agbiyahe. Talaga? Ikuyog nak? Kitan niya pa ngay. Uwinin ah. Mala. Urayan nak dito ya. Di ka pumampanaw dito eh. Tapno saan tamawanan iti pagtugawan. Rabiin. Awan mo to ni Benson. Kuna na mapanlagumatang iti kanan mi. Ngamawan mo ton. Awanan ba inday dyan lalaki? Linukunak. Langsot. Intarayan naksamatan. Sa nga pulo nga orasan ti panagururay ko dito'y terminal. Ngamawan matan. Apay ngay. Benson! Nagsangsangitak ta intarayan nakmatan ni Benson. Nagawidak analpay ta abagak kat dita na mirisko ti bindut ko. Ing karigatak nga ron ngayon liwliwag ti amin. Katita, dagitilatan anak ko ti pangibukbuk-bukak iti atensyon ko. Alakastan to'y pagayam mo. Baka. Nala pagayam baka, pagadalam dayta, amom ton numaminsan. No adan tumanan kurso nadam alalaki, amom ton, dagiti limitasyon mo anya. Di kag dardarasudos. Ulitek, pagadalam amin dagita, anagdaldalanam. Bueno, papagayam ditan, tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam baka. Dito'y drama tayo. Manang Bianang! And your nose para iti script ni Jenna Almoite. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel tayo, Jenna Almoite Drama. Agyaman kami, kan Diyos ti agngina kada kayo. Amen.